lapen Meghalaya ahoi kahumridam. PMAY-G ahemso kangpu. Deihori LAMPS along sang alam ki keklang. Kardom, neli Birta Live thanbangpi, Sami Rini Malin Timungpi, lasi non angton pen birta arjupon ik tha. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Southern Range angkang arlo kedo Mukroh pu adim along thengpi kanghu paruhum aret ajok Karbi Anglong Autonomous Council Forest Board Chairman pen Assam Meghalaya ahoi an humridam. Bangso ajoine pini Kheroni Southern Range Forest along Ranger Harsing Kramsa, KAAC Forest Board Chairman Sarthe Kramsa lapen Forest Protection Ranger Sikari Inghi atum pen patirpi ponsi Jirikindeng ahavar Mukroh along an humridam. Bangso kahumridam along pangthek thekthe atum thengjangthu athengpi rotlak pu birta longsi Kheroni Southern Range Forest Range along Ranger Harsing Kramsa lapen KAAC Forest Board Chairman Sarthe Kramsa atum pen damsi kerottang athengpi an amena forest asai hem an chevanlapji aphan bor-ipon. Lapen KAAC Forest Board Chairman pen lamthe kaningjepon thengpi kanghu atum aphan jongsi nep ingnang longchekte police arideng pipondetpo lapen gari anta seize pondetji pusi ningjepon. Bangso apor ahut Assam lapen Meghalaya ahoi anta humridam pen Meghalaya police atum Karbi Anglong arlo kilometer 4 an temporary ahem theklongsi Meghalaya police aphan kosonsi dak an kevang long ma pu KAAC Forest Board Chairman Sarthe Kramsa pen Meghalaya police aphan karjupon pado. Lapen Nijang Karbi Anglong DC, SP aphanta telephone pen chingkipon longke prapjin pen Meghalaya police camp papripon dap prangji aphanta chingkipon pusi pherangke atum aphan pachinipon. West Karbi Anglong Bureau Chief Joyram Kathar report. কি চকুৰে আপুনি দেখা পাইছে ইয়াত? Actually, কিহৰ উদ্দেশ্য লৈ সিহঁতে যে অসম তথা কাৰ্বি আংলঙৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ ভিতৰত সোমাই গ'ল, প্ৰায় বৰ্ডাৰৰ পৰা প্ৰায় 3-4 কিলোমিটাৰমান ভিতৰত সোমাই লৈ কিহৰ উদ্দেশ্য লৈ সিহঁতে চাৰিজন মানুহ ইয়াতে জুপুৰি ঘৰ বনাই থাকি আছে। গতিকে আমি ইতিমধ্যে আমাৰ এতিয়া মই ডিফুত গৈ কাৰ্বি আংলং autonomous council CEM doctor Tuliram ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ লগত মই আলোচনা কৰিম সেই বিষয়ে আৰু তেখেতক আমি অৱগত কৰিম, সেই বিষয়ে জনাম। আৰু তেখেতে হয়তো গম পাইছে আৰু SPকো প্ৰেছাৰ দি থকা হৈছে সেই বিষয়ে। গতিকে আমি সেইকাৰণে আজি আমি তদন্ত কৰিবলৈ আহিছোঁ। চহৰৰ তদন্ত জমিনত আমি আহিছোঁ ইয়াতে তদন্ত কৰিবলৈ। গতিকে সঁচা হয়, কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা প্ৰায় 3-4 কিলোমিটাৰ ভিতৰতে সোমাই গৈছে সিহঁতে। কিহৰ উদ্দেশ্য লৈ সেইটো বিষয়ে এতিয়া আমি আলোচনা কৰিম। সেইটো বিষয়ে এতিয়া ডিফুত গৈ মই ইতিমধ্যে ইয়াত যিকেইটা ষ্টাফ আছে মেঘালয় পুলিচৰ, তেওঁলোকে কি কৈছে ছাৰ? তেহেঁতে কৈছে যে আমিতো ডিউটি কৰিব বৰতৰ পৰা আহিছে, আমি IC আমাক পঠাইছে বুলি, আহিছে বুলিয়ে কৈছে। গতিকে ৰাস্তাৰ ওচৰত বনা থাকিছে, সিহঁতে কি উদ্দেশ্য লৈ সেইটো বিষয়ে আমি আলোচনা কৰিম। সেইটো SPও গম পাব সেই বিষয়ে। কিমান দিন পাছত এইটো সন্দৰ্ভত সমাধান হ'ব? এইটো নহয়, এইটো জলদি হ'ব লাগিব। এই 4-5 দিনৰ ভিতৰতে সেই বিষয়ে এতিয়া গৈ কিনে মই আজিকালি ভিতৰতে আমি আলোচনা কৰিম CMৰ লগত। গতিকে সেইকাৰণে মই আজি স্পটত তেখেতে মোক পঠাইছে, হা, সেইকাৰণে মই চাবলৈ আহিছোঁ। That we heard that you have established the temporary camp of Meghalaya Police here in Assam, in the border area. So that's why our forest board chairman from Karbi Anglong Autonomous Council, he came to visit this place. I think you also know, na? Here is Assam. अभी तक हम लोग भी फैसला तो नहीं मिला ना, किसका है, आपका भी ना, मेरा भी ना, कौन मालूम है ना। अभी तक मतलब हम लोग भी ड्यूटी कर रहा है, गवर्नमेंट की तरफ से तो ड्यूटी करना पड़ेगा। ऐसा IC ने भेजा दिया आप लोग को? IC नहीं, मतलब हम Duarbagori MAC constituency arlo volunteer Ravan Teron arong along PMAY-G ahemso ke VDC chairman Sarkoi Rongphar pensi ingpupon. Laso along JE Harsing Engleng pen chenglok ongdung BJP asongja atum chetongdun. Hanboka pen Birta Live pherangke Robinson Killing. Mukha nelitum un-an pen laso keduk kelak atum aphan kerap ponji aphan nelitum bor-i ponlo, lapen an kepaprap ponji aphansi nelitum chesik ponlo. Dak ke sar labangso hem ke amount mate tangka ke ko-an dak? Tangka ke kadokave 1 lakh 30 do. Lapen ke ladak job card, laso mane 22,000, 95 Mendes. 95 Mendes. Dak ke sar kadokave ne birta kelong ateng ke. Te pini labangso hemso thak thak pachini. Ladak mane isi Non kedamtang alangli Rongphar sir, alangli ningje. Alangli keningje ponpe, kethe the ni puthot neli rat atum kachini kangtung abang pilo. Je laso ahut abang ke, aphrang 2010-11 socio economic and caste census a target abang ke kejut ateng lo. Amatsi puthot resurvey paprilo, Awas Plus survey. Lason kali, mane aron ateng ke, laso aron ateng ke beneficiary methang si chot nangji. Sitame beneficiary atum abang ke lason lo je, ajahak beneficiary atum ke nang rot isi kechuri dai aphan ta kesung do. Kalang, kalang. Bali tenggiri dai aphan ta kesung do. Laso athe keduk kelak atum aphan kipi ahem penang mati. Kalang. Apotsi laso alongsi labang ke ho ajahak atum ke department atum rapdun lo. Ako department atum ka duty lo. Kalang. Latum ke je a contract pu alam kalilo. Athe latum ke laso ahem ke patangvek nangkok ke. Athe latum ka duty lo jongsi. Duarbagori MAC constituency arlo Deihori LAMPS along sang kipi keplak ajok hur chodun. Card holders atum kelong nangji ateng longle. Dangphli dangni gari kedo atumsi sang kelong ke-ong. Keduk kelak arat atum ke long vangvedetlo. Anparta kedamtang chiklo jonthom ke sang pipedetlo pusi ning kipung arat atum ningje renti. Hanboka pen Birta Live pherangke Robinson Killing. Aphuthak kethe ningthan pachini ma? Oh, laso aphuthak to lamthe aphan neli nangtum media ta kero pulo. Athe atumi apor pen tarik 27 pen itum dak LAMPS along sang pilo. Arnisi pi pamelo he. Amatsi ako pini abang ke nelitum dak halo lo Dehri along abang ke inglong arlo, helo ingvang, chedam chevang siksak do. Amatsi secretary abang ta atumi apor neli pulo, penap seta dosina. Pulo alangli pine emergency akam dorkar mathu dak abang ke alang avelo ma laho pama damji le. Dak ke la secretary dak pen kedamji ke ladak sang chondam atum ke do ma avedetlo tangte. Monit inut ta ave si damji ma. Mane lapu do ahut ke kali he seta vangbom la, ya la tovar beng, arve, multi arve ta janglo. Oi, seman mang so pa dak ta tu chela he. Kalang, kalang. Amatsi so dak avelo ma laho pama. Pini birta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.